Jumpa lagi di saluran laptop assembly. Kali ini kita akan membongkar laptop Asus A407MA, yaitu bagaimana cara memasang SSD M2 SATA. Ini bentuk SSD M2 SATA dengan kapasitas 256 GB. Baik, langsung saja kita bongkar laptop ini. Pertama-tama kita buka seluruh baut yang ada di bawah ini ya. Setelah semua baut yang ada di bawah ini sudah kita bongkar, lalu kita balikkan posisi laptopnya. Kita buka ini penutupnya, lalu kita congkel sisi kanan dari laptop ini ya. Nah, kita congkel. Di sininya. Nah, setelah ini terbuka, kita telusuri dengan ini. Kartu ini agak kita angkat pelan-pelan, namun jangan langsung kita angkat. Kita buka ini, yaitu soket keyboard ini ada knocknya warna hitam nih. Kita kaitkan ke atas ya, ini posisi ke atas, lalu kita tarik keyboardnya pelan-pelan dengan kabel touchpadnya ini, pengaitnya ini kita tarik ke atas pelan-pelan. Nah, ini lalu kita tarik. Begitu juga ini soketnya kita tarik ke atas. Nah, kita tarik, setelah itu kita angkat nih. Nah, di sini nampak nih slotnya nih, SSD M2 nya. Kita pasang nih pasangannya. Lalu kita kunci ini. Setelah kita kunci, kita pasang kembali ini, kasing atasnya. Pertama ini dulu ya, kita masukkan ini kabel touchpadnya nih, masukkan sorong. Memang agak susah, harus dengan kesabaran ya. Setelah udah masuk ini, kita kunci itu dengan satunya lagi. Setelah itu kita balikkan gini, kita pasang kabel keyboard. Kita buka ini dulu pengaitnya, lalu kita masukkan nih kabel keyboardnya. Setelah udah masuk ini, kita kunci.
lalu kita tutup kembali. Kita tes masuk ke BIOS ya, cara menekan F2. Nah, ini tampilan di BIOS-nya. Di sini nih harddisk bawaannya nih. Di sini ini harddisk bawaannya sebesar 1 tera. Dan untuk melihat yang SSD sudah terpasang, ini ada tanda panah, ini kita klik sekali. Nah, ini udah masuk dia ya, udah masuk NGFF 2280-2563 SSD nya ya, yang sudah kita pasang. Jadi udah terdetek, tinggal kita install aja. Demikianlah tutorial cara memasang SSD NVMe M2 SATA pada laptop Asus A407MA. Terima kasih, semoga bermanfaat.